Bro, every one should win it. That one goes down, but in this. Water is Thomog je jaga mela angbu a jaga visit khainani bagoi phailajak oro tabo kotal project khainani bagoi open market set nini jatri set nini dak banglo tebo oro bridge slanani bagoi total 15 crore ni project oro sanction ungjak जों bono biang bahai ki khainai bono nainani bagoi chini o amsai brom ganang em rajesh tripura tongo tebo chini oro tithomog New Gomti ADC Village ni chairman butongo Paisok Paisok sini chief engineer executive engineer teibu korbuk SDM ni officer bu Paisok Paisok nge chung oro proper amok khaiwi maintain khaiwi bahake melawo chini mela phainai rokno bahake subida roimano karon jotoni siwo amok pavitro sthan Tripura ni kaisa pilgrimage jaga oro jotoni bosro waisa janja ma phathimani bekering rok khibinani bagoi ti puja khainani bagoi jotonu bosro waisa phayo phiaba जों o jaga no kubangma mane proper facility kri toilet ni ব্যবস্থা kri lama ni ব্যবস্থা hayal solar light ok kri electricity ase kahamuya han bangone जों tini oro jaga no tei project rohmani angke project sanction kha bono जों daiti no je jaga mela ngya khosani samung painai je bono ke जों immediate no samung cheinai je jaga paime ja no ke nargoi o mela paimeni yagulo जों tangnai o mahai ke जों khaja oro solar light nai nini lama phodoi bu kahang ke sana janai gallery pilgrimage ni asogoi mela nai janai bobu sana janai toilet bu sana janai public toilet bridge sana janai o mahai ke chini dak banglo sana janai ke blai mo project koto chini bubagrani netrite जों ADC हाफाङाव फाइमानि यागुलो नो जों अमो स्टेप नामानि जे चिनि बुबाग्रा अरो जागा पिलग्रिमेज फाइनाय रनो बाहायके सेब रयमानाय कारण अरो सुदु चिनि नेशनल सिमिया इंटरनेशनल बांग्लादेश नि गोबां अरो जागा पिलग्रिमेज फायो बरक फायो अरो किसा बाथागनि पर्यन्त जागा करे इंगो इंगे बत्रनो नायिनो जों ताबाव अरो जागा तैबो तमा खायजनि तंबनो नायले फिनाय जे ता प्रोजेक्ट सेंक्शन मानो जों दायतिनो samung sendona ni bagoi chini engineer rok no chung tobowe oro naile phekha borok daitino estimate dok khaiwe DPR rok khaiwe tabo samung senlene